Мамлекеттік бажы қызматының түштік батыш бажысының башысы қолға түшті. Қармалған жетекші қызмат авалынан пайдаланып таварларды туремес декларациялы үшін коррупциялық схемаларды ұйыштырып греше алып тұрған. 4,5 миллион акшы долларына баланған 30-дан ашық элиталық батер 1 миллион акшы долларға баланған 10-дан ашық уна қаражаттарын мызамдаштырған. Ал УКМК-ның бажы системасындағы коррупцияны анықтау бойынша жүргізіліп жатқан іштердің алқағында мызамсыз баю фактісі бойынша қармалды.